Yesus jawaban hidupku. Berbahagia itu. Sekali lagi, berbahagia yang itu. Aku bernyanyi. Sekali lagi aku bernyanyi. Naomi. Hadia faduhu'ö khöma fefu ba zanehe Lowalangi, wa omasi ndra'ugö ötema'ö tobali ngambatöu dalifusöma Sona Perlindungan Buaya andre. Hadia öfabu'u göi föna Lowalangi, ö'osindruhugö wangomasi'ö ba wamosumange ya'ia börö ba wolo'oroisa Lowalangi. Fasara dödömi wangalui ba hadia lö farai ndra'ugö khönia irege ifabali ami fa'amate? Na moroi ba dödöu, ba tema ligu wanguma'ö, moroi ba dödögu. Moroi ba dödögu. Iada'e mifaduhu'ö bu'ulimi atau ikrar janji föna Lowalangi ba zanehe banua Niha Keriso, wa edöna ami wangotomosi fongambatö. Kedua mempelai saling berhadapan. Ikrar janji yang pertama disampaikan oleh pengantin laki-laki. Ya'odo Sona Perlindungan Buaya. Ufaduhu'ö ba ufabu'u föna Lowalangi ba zanehe mbanua Niha Keriso. Wa utema'ö ndra'ugö Jerni Hatilauli tobali fo'omogu. Ufabu'u wa u'omasi'ö ndra'ugö. Lö farai ndra'o, he ba wa'omuso dödö, ba ma ba wa'abu dödö. Ba u'onorogö tödö, ba wamönökhi ngawalö zoguna khöu. He ba mboto, he göi ba noso, molo'ö fa'abölögu, ba ba wa'omasi Lowalangi. No ifondrondrongo wawu'usa limö Lowalangi, ya irorogö ami Lowalangi. Ya duhu. Ikrar janji berikut disampaikan oleh pengantin perempuan. Disilakan. Ya'odo Jamiha Bilauli, ufaduhu'ö ba ufabu'u föna Lowalangi, ba ba zanehe banua Niha Keriso, wa utema'ö ndra'ugö Sona Perlindungan Buaya, tobali fo'omogu, ufabu'u wa u'omasi'ö ndra'ugö, lö faröi ndra'o he ba wa'omuso dödö, ba ma ba wa'abu dödö. U'onorogö dödö ba wanönökhi ngawalö zoguna khöu, he ba mboto, he göi ba noso, molo'ö fa'abölögu ba ba wa'omasi Lowalangi. No ifondrondrongo wahu'usa limö Lowalangi, ya irorogö ami Lowalangi, yaduhu. Iada'e tebe'e, mibe'e laiduru ba duturu nawömi, si tobali tandra wa faoma moroi ba dödömi, ba faoma mi'omasi'ö nawömi. Pertama, ibe'e laiduru ba duturu ni'owalu, sangowalu, di jari manis sebelah kanan. Disilakan. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Tema'ö laiduru andre si tobali tandra wa'omasigu, ba fa lö faröi ndra'odo khöu ba zi sandrohu fa'auri. Demikian sebaliknya, cincin berikut, ibe'e talifusöma ni'owalu ba jari manis sebelah kanan khö dalifusöma sangowalu. Tebe'e ginötö. Ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Tema'ö laiduru andre si tobali tandra wa'omasigu, ba fa lö faröi ndra'odo khöu ba zi sandrohu fa'auri. Ya. Terima kasih, kedua mempelai menghadap ke depan. Ya'ami banua Zo'aya, no tarongo ba tafaduhu'ö wahu'usa li zi darua andre, si no lafabu'u föna Lowalangi, wa faoma la'omasi'ö ba lafosumange nawöra, ba lö faröi ira ba zi sandrohu fa'aurira. Andrö da ta'andrö khö Lowalangi ena'ö ifaböbö ba ifahuhu'ö zi darua andre, tobali sambua fongambatö. Ma'andrö khöda talifusöma si darua niha ena'ö möi föna meja altar, tebe'e ginötö. Ba me no faoma moroi ba dödömi ba dödömi, ba ufaböbö ami ya'odo andre nifataro ba wangombakha taroma li Lowalangi. Ufaböbö ami ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Böi ya mufabali niha nifaböbö Lowalangi. Yaduhu, kedua mempelai saat ini. Na lau göi lo. Na alau. Lowalangi si no u'u wa'omasi, na lau ia. Wa'omasi ba wa'omasi. Ya ifahuhu'ö ami ba ya ibe'e khömi wa'ohahau dödö ba khö Yesu Keriso. Ba ya'ia zi lö faröi khömi ba zi sandrohu fongambatömi börö ba tolosa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Me no tefalua wamaböbö ba famahowu'ö ira talifusö si darua andre. Ba iada'e tefaduhu'ö wa no sa'ae aro ira tobali sambua famabatö. Lowalangi zamahowu'ö famabatöra. Ya. Yesu.